بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба динехь оцу кхоьхьуьйтучул СМС-кийн хьал муха ду дуьйцур ду вай. Шен чулацам бу оцу СМС-кийн, оцу кхоьхьуьйтучул кехатийн. Иштта хӀара аса хьайна даийтина кехат хьайн контакташ юкъара иттанга, пхийттанга дӀадахьийта, ца дахьийтахь, массех де даьлча, хьайна тӀе муха боккха бохам боху гур ду хьуна, амма ахь и дахьийтахь, цхьа боккха кхаъ хир бу хьуна массех дийнахь. И дахьийтахь, хӀоккхул оццул ял а хир ю хьуна, ца дахьийтахь, хӀоккхул оццул къа а хир ду хьуна бохуш, цул совнах дуйнаш а дууш. АллахӀа чӀагӀо йо ас хьуна хьоьга и дӀадахьийтар бохуш, уьш чӀагӀонаш еш тӀе а дохкуш и хӀуманаш. И кехат дохьуьйтуш волчун хьал муха ду теша, и кехат шега кхаьчнарг вуй, и кхечухьа дӀадахьийта, цуьнан хьал муха ду теша. Уггар хьалха и кехат кхоьхьуьйтуш болчу нехан хьал дуьйцур ду вай. Хьарам хиларна тӀехь шеко яц иза, и хьарам хилар, и мегаш ца хилар массех бахьана ду, царах цхьа бахьана ду. И кехаташ кхоьхьуьйтуш волу стага, зуда къайле шен хаьа боху цо. Къайле хаьа цунна бахар мичахь ду хьуна цуьнан къамелан юкъахь. Массех де даьлча хьуна дика бохур бу хьуна ахь и хӀума дахь. Массех де даьлча гӀо бохур бу хьуна ахь и ца дахь бохуш волу стаг, зуда, и массех де даьлча оцу стагана хир болу боху шен хаьа бохуш ду уьш, тӀаккха и къайле хаьа бохург ду иза. Цу хьокъехь Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Цхьанне адамна ца хаьа ша кхана хӀун дийр ду, боху Дала. Цхьанне адамна ца хаьа кхана шега хӀун кхочур ду. Шега кхана кхочур дерг хууш дац цхьа а адам. Массех де даьлча кхочур дерг муххале а ца хаьа. Кхечу аятехь боху АллахӀа: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Ахь алахь, боху пайхамаре Дала. КъайлагӀа дерг стигланашкахь, лаьттанашкахь болчарна цхьанне а ца хаьа АллахӀ воцучунна. Шена бен ца хаьа боху къайле АллахӀа. Къайленах ду адамна кхана кхочур дерг хаа бахар. И къайле ю иза. АллахӀан бен ца хаьа иза. ШолгӀа бахьана и ца магар, и кехаташ кхехьий. АллахӀан тӀехь харцо кхоллар ду оцу хӀумангахь. Цхьа дика хӀума дича я цхьа вон хӀума дича, оцунна ял йийцар дуй, хӀоккхул оццул ял ю цунна, я хӀоккхул оццул къа хир ду цунна, цхьа хӀума дахь я цхьа хӀума ца дахь. Иза АллахӀегара бен хаа йиш йолуш хӀума дац. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа вахьйа деш хоуьйтуш хилла иза. Ай Къуръан доссош. Цунна тӀе Къуръан доссош, иштта Ӏамош хилла АллахӀана иза. АллахӀа вай пайхамарна. Вай пайхамар вайна Ӏамийна оцу кеппара иза. Къуръан чохь боху Дала: «قل إنما أنذركم بالوحي». Пайхамаре боху, дӀаалахь нахе: «Ас шуна кхерам тосу шуна жоьжахатца, Ӏазапца, вон хӀуманца, Делан вахьянца». Ай, Дала вахья деш дуьйцуш ду ас шуьга хӀара боху. Вахьянца хууш ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика дича цунна ял хуьлуш ялахь, вон дича цунна къа хуьлуш далахь, вайга и дийца. И дуьйцуш волчун мичара хууш ду иза? Далла тӀехь харцо кхуллуш ву иза. Дала дича дика долу хӀума билгал ца деш дитина дац. Билгал дина дуй АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. Къуръан чохь дина ду, шен суннатехь, пайхамар суннатехь дина ду. Цул совнах оцу лелош долчу хӀумангахьа нахана АллахӀа тӀеделлина доцу хӀума тӀедиллар ду цигахь. Дуйнаш а лууш. АллахӀа важиб дина тӀедиллина дац нахана и хӀумаш дӀасакхехьийтар. Аша важиб дина тӀедуьллуш ду иза, и кхоьхьуьйтуш болчара. Ас Дуй бу АллахӀ, чӀагӀо йо ас, аманат ду хьуна. Пурба дац хьуна ца дахь бохуш, нахана и хӀума важиб деш ду, АллахӀа важиб дина доцу хӀума. Иза хьарам ду. Дала хьарам диниг хьарам ду, цо хьанал диниг хьанал ду. АллахӀа хьарам диниг хьанал деш верг, я хьанал диниг хьарам деш верг, я Дала важиб доцуш дина долу хӀума важиб дар, я важиб дерг важиб доцуш дара, иза хаза нехан санна доккха къа ду. Стаг бусулба хиларчуьра ара а воккхур волуш. Цундела цхьаболчара олу шега и хӀунда леладо аьлча, ша ма вац и оцу хӀуманах тешаш лелош, соьга иштта хьадоуьйту, ас иштта дӀадохьуьйту. Динца ловзар ду и тӀаккха. Динца ловзар ду иза, динца ловзара иза хаза нехан санна даккхий къиношах къа ду. Динца ловзуш волу стаг, я ловзуш йолу зуда, оцу динца, оцу динний мах кӀезиг кхетар ду иза. КӀезиг кхетар ду и дин. Шен динца ловзуш долу адама иза оцу динах кхаьрдаш ду. Динах кхаьрдаш волчу стага зудчун хьокъехьа, оцу динах кхаьрдаш долчу адамийн хьокъехьа, Къуръан аят ду-кх вай дийцар иза. Къуръан чохь Дала боху: «قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم», боху Къуръан чохь Дала. И бохург ду: АллахӀций, цуьнан аяташций, ай Къуръанца, цуьнан пайхамарций кхаьрда шу тӀаккха, боху Дала. Аша забарш ян хӀума ду уьш, боху. «لا تعتذروا», бехказа ма дийла, боху. Шаьш кхаьрдинчул тӀаьхьа, шаьш и бекаш бинчул тӀаьхьа оцу динца. «قد كفرتم بعد إيمانكم». Шаьш иман диллина хиллачул тӀаьхьа керстанал ди аша оцу кхардарца, оцу динца ловзарца. Цундела муьлххачу хьоле хьаьжча оцу стага, я оцу зудчо, и кхоьхьуьйтуш волчо деш дерг къа ду. И шега кхаьчна волу стаг, цунна изза хуьлуш ду, нагахь санна цо и кхидӀа кхоьхьуьйтуш далахь, и хӀара хӀума шена девзинчул тӀаьхьа, и хьарам хилар шена девзинчул тӀаьхьа цо кхидӀа кхоьхьуьйтуш и далахь. Хаза нехан санна доккха къа ду цо деш дерг. Цундела иза сацо дезаш хӀума ду. И кехат шега кхаьчна волу стаг юханехьа оцу шега даийтинчуьнга кехат яздан мегар ду. АллахӀца доьху ас хьоьга хӀара дӀахьийта аьлча, АллахӀца ас хьоьга чӀагӀо еш, олу-кх ас кхин дохьуьйтур дац хьуна кхидӀа. Мегаш дац, кхин соьга ма дахьийта аьлла. Цуьнца сацо дезаш ду и хӀума. Шена тӀекхаьччо сацо дезаш ду и хӀума. Амма бакъду, цхьадолу кехат хуьлу, оцу кехат цо даийтина долу кехат тӀехь баккъалла а цхьа пайдехь а долуш, бусалба стагана пайдехь а долуш хӀума хуьлу, и шега цо даийча, нагахь санна цу тӀехьа яздина далахь, ахь и иттан, пхийттан дахьийтахь, и хир ду, важа хир ду бохуш, цуьнан конец юй, и дӀа а хадийна, и дӀа а яьккхина, хьайна луучун оцунах пайда хир бу аьлла хьайна хетахь, билггал, и хьайна луучун яхьийта йиш ю хьан. Оцо хьайна тӀе ма-диллара, цунна тӀе а ца дуьллуш. И конец дӀа а яьккхина оцу кехат тӀера. Пайда эцийта и дахьийта йиш ю, и дахьийтча дика ду. Амма и тӀе а дуьллуш нахана, иза а хир ду хьуна, важа а хир ду хьуна, ахь и дахь, ца дахь, иза а, важа а хир ду хьуна бохуш, и дахьийтар иза хаза нехан санна доккха къа ду, мегар долуш хӀума дац. Дала вай дерриге а ша реза волчу хӀуманна тӀе нисдойла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.